Buat siapa ini? Ini udahnya bodoh miskin. Makanya sekolah itu penting demi masa depan lu. Ya tapi saya biar saya kagak sekolah tapi kalau baca. Bisa. Lah kagak. Bodoh. Orang kagak. Itu kenapa? Ini pulpen apa panah? Lo ya kan mesti pas tempatnya dong. Gue nyendek katanya nyasar lagi dari sini. Kalau ini yang mau tanda tangan siapa sih? Mau tanda tangan kok diatur sih? Parah, gue tangkep lo. Oh, susah. Ansip modalnya nangkep, modal pelpes kosong aja kok. Kalau jengking, kasih bapak lo. Udah tanda tanganin nak. Pulpen. Alah, anak orang miskin mana dia tanda tangan. Sekolahnya aja seminggu sekali. Lu mau tanda tangan kaki apa tanda tangan sih? Seminggu sekali prayingnya. Iya Pak. Tanda tangan begini sih olok buku nih. Udah, jangan lupa ntar malam sekalipun sakit, tugas kepentingan kita harus kita yang jaga. Aduh. Saya waktu sangat terbatas. Saya permisi. Ini Ansip gajinya kecil tapi dorakannya banyak. Buat siapa ini? Ini udahnya bodoh miskin. Makanya sekolah itu penting demi masa depan lu. Ya tapi saya biar saya kagak sekolah tapi kalau baca. Bisa. Lah kagak. Bodoh. Orang kagak sekolah gimana bisa baca? Makanya pelajarin pendidikan itu penting yang tadi gue bilang. Iya dong. Nih. Oh, artinya tulisannya ini apa? Oh, jadi ini kalau Bapak Ansip mengerti ini? Kagak, gue juga nggak tahu. Lah kagak ngerti nanyanya sama siapa? Gue kirain lu tahu. Lu tahu dari mana sangkanya dateng lu? Lu tahu ini surat dari mana? Ya dari mana? Dari Pak Ansip kan? Wah, bukan, gue belum nemu di jalanan. Ini punya mau Bapak Lurah kasih tahu dong, kirim salam dong Bapak Lurah. Maksudnya? Kalau yang Hansip yang sinting berhentiin aja dah. Ya, tapi galak cuman gue doang atuh, nggak ada lagi. Ini buat juragan. Lu, hah? Lu punya tabungan nggak? Ini ngomong-ngomong buat dunungan saya kan? Iya, kasih dunungan lu. Ini bahannya gue mati kedinginan. Gan, kasih, Gan. Juragan. Gan. Wah, Juragan. Mentang-mentang hijau nggak dilihat lagi, disiram aja. Untung abis lu siram, agak sayur gua. Ini apaan nih? Ini Pak Hansip nyebur. Pak Hansip pakai nyebur segala. Iya, Pak. Ya lu enggaknya berhenti lah. Lu siapa yang suruh berhenti? Habis olahraga, Pak. Olahraga kaki? Olahraga kanyut. Ini, masa marah-marah. Saya kata ntar juga ketemu juragan, nggak ngerti marah-marah. Juragan katanya, suruh ronda. Jangan enak diem aja. Katanya, mentang kaya, jangan rumah saya kaya, harus ronda. Lu ngapa sih lo? Kalau gue lagi ngomong, bilang begitu. Enggak, maksud saya sih, saya kebetulan surat ini tugas. Kalau kira-kira juragan ada waktu. Lah, kalau nggak ada waktu ya nggak apa-apa, Gan. Lah kok lain omongannya? Suratnya mana? Ini. Ini surat buat gua. Iya, kan? Sombong amat sih. Pakai bila mana tidak meronda, perutnya akan dikempesin. Ah, siapa yang nulis? Lu yang tanda tangan ini? Saya maksudnya sih main-main. Main-main sama siapa? Main-main, saya pakai pulpen, nyata, Gan. Lu kenal gua? Kenal kali? Kenal kali? Udah lama, Gan. Kenal nggak? Udah lama. Tahu adat gua kan? Ya, sebagian. Makan, bukan makan. Yang miskin diem lu. Wah, lah yang miskin diem, emang lu juga kaya. Saya masuk kemari. Ini bujang nggak sopan. Lah, kenapa? Masya Allah. Itu kan. Ini sebetulnya bukan nggak sopan. Dia solider sama lo. Solider, sebab lo belum mandi, dia tahu. Jadi dimandiin. Orang Hansip baunya aja kan udah 17 kelurahan. Baunya aja. Bagaimana nih, Kan? Jadi gue mesti ronda maling ya. Ronda, kan? Harus ronda. Ya, kalau ada waktu, Kan. Kalau harus ronda. Harus. Ini marahnya mau surat sama saya, kan? Ini dua nih. Harus. Yang miskin pergi dong ngambil kopi kayak ngambil apa? Buat apa? Kalau orang kaya lagi ngomong melongo kayak asbak lo. Dulu. Yang kaya kan cuma dia doang, lu makan sama sama gua. Mari. Tapi gua ijo. Lah ijo juga ijo bunglon. Ya kan? Jadi harus. Ya kalau ada waktu. Emang ada juga mau kemana sih? Lu nonton TV nggak? Waduh. Di mana punya TV, punya kodok nongkrong. Diberitain semalam bahwa nanti malam ini ada pertandingan bola internasional antara Maradona dan Van Basten. Tuh! Maradona sama Basten. Eh lu bilang jadi gebuk itu gua putus jantung lu. Ansip romanya. Lu mak bagaimana Van Basten? Basten. Basten yang nendang bola. Asal nendang bola jarang tuh mes dia mah begitu nendang masuk, begitu masuk nendang. Ya itu bukan Udah masuk? Hah? Udah masuk? Nendang lagi. Itu Supaya mah bukan si Basten, Dona. Dona. Siapa? Dona. Dona mana? Lah, Doni. Marah-marah si Dona. Ya, Van Basten mah tetangga saya, guys. Oh, di kampung lu. Lah, Emang lu Belanda? lu sebelah rumah saya lah. Basten jalan ini kan saya tahu. Pemain bola. Bagaimana jalan Nih, Van Basten? Basten jalan begitu tuh. Itu mah bukan Van Basten yang main bola. Itu masa Van Basten diserampang orang. Aku pas kakinya patah mah kaki lu. Bisa. Balik. Jagaan. Jadi gue nggak bisa ronda ntar malam. Enggak apa-apa. Harus kan, harus. Lu miskin nyampur-nyampur aja lo. Siapa yang bilang harus? Lurah yang nyuruh dia ini suruh tadi galaknya suruh. Enggak apa-apa kan kalau nggak ada waktu. Ini gua atur biasa. Ya, saya sih namanya tugas kan. Gua kan kalau ronda kan suka bengek gue. Ini lu tolong atur lah. Aduh, apa nih? Tantangan apa nih maksudnya? Ini atur buat orang-orang yang ngopi, entar yang ronda. Oh, maksudnya ini buat siskamling. Ah, Beli rokoknya sama kopinya, ini uangnya. Ini uangnya beliin rokok, beliin kopi. Di samping jaga keamanan, jaga juga kesehatan lu. Juga budi lu juga diatur biar rapi. Pokoknya apa segala perintah juragan saya itu siap. Jatuh, duitnya jatuh. Gat, nyopet. Nyopet mata lu soek jatuh, gua bilangin. Maling mulai. Nih. Bukannya duitnya jatuh, lu naruhnya belum masuk kemari, ini kebatan girang, baru tiba nyampe di sini disituin aja. Gua tabok, gua tes lu. Lu mulai kapan nih, Rin? Mulai Nih. kapan nih, Rin? Lagi Saya sama kan Pokoknya kalau pembantu saya nyolong, jangan pandang bulu, langsung borgol tangkap. Siap, apa yang segala perintah juragan saya laksanakan. Kalau kebetulan saya tidak ada, cangcang dulu di puunan. Apa segala perintah juragan saya laksanakan. Benar ya? Siap, Bulan. Lah orang segitu gedenya mau dimakan. Lu ngerti? Ngapa? Lu mah miskin. Macem-macem lu sedin kopi kayak gua apa sih jalan diri aja kayak rumpang. Ya cuman galak segitu galaknya 10.000 aja. Ini maksudnya bukan buat gua, buat teman-teman yang jaga di sana, lu tahu? Ya tapi orang menjaga begitu juga tahun 10.000 gua bujang apa? Gua apa 2.500. Gua pengen lu, gua kepret lu. Kalau ada apa-apa bilang, iya, gua mau dinas. Iya. Kalau ada kerancuan apa-apa, cepat lapor sama saya. Pokoknya telepon aja. Kalau kamu tidak lapor sama saya, nanti keamanan itu saya tidak terjamin. Lu mendan gua apa? Udah apa jalan lo? Apa kan? Apa lu? Ya udah jalan. Asik petantang petenteng. Jalan aja udah kayak lele nanjak ke sumur. Masa ambil jadi.